Dear Bapa Inang, ase pasonang hita, martonggo ma hita. Marulak-ulak hanami martarima kasih hu Bamu Ham Tuhan Jahowa. Bani sondahan on, ipake Ham ope haganup na dong bannami, na laho mangadongkon parmingguannami sadari on. Halani Bapa ni surga, ase sorapi Ham hauhuron ronsi pingkirannami, ase mampu tongon juak-juakMu na laho padaskon, ase setiap hata na luar humbani pamangan ni juak-juakMu on, in na humbaMu Bapa, laho patoguhkon hauhuron ronsi haporsayaon ni kuriaMu. Tarima kasih ma Bamu Ham Tuhan Jahowa. Marsahap ma Ham, domma sirsir hanami jon laho manangihon. Ibagas Kristus Jesus, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhanta, dear Bapa Inang, buka hita Bibelta, hata ni Naibata banta bani panorang on, ai ma na tarsurat humbani Injil Mateus, bindu 20 ayat 29 das hubani ayat 34. Mateus bindu 20 ayat 29 das hubani ayat 34. Sonon ma hata ni Naibata hubanta. Ipamalum dua halak na mapitung. Sanggah luar sidea hun Jeriko, buei do halak na mangirikkonsi. Anjaha tonggor ma, adong do dua halak na mapitung hundul i topi dalan. Dob ibogei Jesus na mamontas ai, mardilo-dilo ma sidea: Ham Tuhan, Anak ni si Daud, idop ma uhurMu bannami. Ipinsang na mabuei ai ma sidea, ase sip namin. Tapi lambin gogoh do sidea dilo-dilo: Ham Tuhan, Anak ni si Daud, idop ma uhurMu bannami. Jadi maronti ma Jesus, anjaha isuruh ma sidea roh hu Bani. Nini ma: Aha ipindo uhur nasiam bahenonKu bani nasiam? Nini sidea ma hu Bani: Tuhan, marpangidah ma namin matanami. Jadi maidop ma uhur ni Jesus mangidah sidea. Lanjar ijamah ma mata ni sidea. Jadi mintor marpangidah ma mata ni sidea, gabe iirikkon ma Jesus. Amen, sibarjai ma dasni. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilanta sadari on ai ma sada parhara na luar biasa na binahen ni Jesus, marhitei na ipamalum dua halak na mapitung, sanggah sidea luar hun huta Jeriko rap pakon susianNi. Manangar na ija Jesus mambahen sada parhara na luar biasa, pamalumkon halak na mapitung, tontu sondahan on jarang ma ra tarbogei hita tene Bapa Inang, adong halak na mampu manjamah tumang malum ma naboritni. Atap bahkan lang ongga bani sondahan on. Apakah ini membuktikan juga bagi kita? Atap lang adong bennani mujizat ai sondahan on. Terkadang kita berpikir demikian, Bapak Ibu saudara terkasih. Tapi torus totap ope das hubani panorang on, mujizat ai dong ope tene Bapa Inang, marhitei piga-piga pengalaman pribadinta masing-masing. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Sanggah i pardalanan ai sidea, anggo idah hita humbani teks bani ayat 29, sanggah luar sidea hun Jeriko, buei do halak mangirikkonsi. Sonaha do pangarusionta pasal na mangirikkon Jesus, Bapa Inang? Mungkin boi gambarhon hita ketika i pardalanan, bahat do halak, bahkan dalam bahasa Indonesia dikatakan berbondong-bondong, na mangirikkon Jesus bani panorang ai. Karena apa? Halani memang domma bahat binahen ni Jesus pasal mujizat, pasal na hal na luar biasa, bahkan semakin banyak orang yang mengikuti Dia. Tapi pertanyaan, apakah memang sidea sintong-sintong do mangirikkon Jesus songon na niarapkon ni Jesus? Hita haganupan, humbani data, sondahan on tontu domma buei tene halak Kristen na ginoran na mangirikkon Jesus. Apakah memang kita sudah mengikuti Jesus, mangirikkon Jesus dengan sesungguhnya? Tontu on boi ibalosi hita humbagas uhurta marsada-sada, bapa inang. Apalagi halak na mangirikkon Jesus bani panorang ai, anggo diingat hita ketika Jesus mulai tartangkap, masih ada orang yang mau membela. Baru dobkonsi Jesus na laho iboban, das hubani na laho iparsilangkon, sungkun-sungkun ija do nani halak na dob mangaku na mangirikkon Jesus ai. Bahkan orang sudah mulai menyangkal Jesus. Na berarti, bapa inang, buei ope sondahan on na ididah hita, kita mengikut Yesus hanya karena berkat yang Tuhan sediakan. Bahkan atau sebaliknya, kita mengikuti Yesus halani memang pitah halani ibagas hasusahon. Sanggah sonang idingat Jesus, sanggah susah ilupahon. Atap sebalikni, mungkin berbeda-beda hita, bapa inang. Anggo ibotoh nasiam lagu Trio Lamtama do huapa i, bapa inang, na marjudul Marsahit Jantung, dong na mambotoh ai? Biasanya tor ibotoh hita do on, halani anggo marsahit jantung. Na marisi, bapa inang, tingki marhepeng ahu, jonok do ho tu ahu. Tapi tingki lang marhepeng ahu, tingki susah ahu, engkau menjauh dariku. Di tingki sonang. Artinya anggo idah hita bani teks ni ambilanta on pe homa, mari kita lihat ke dalam diri kita, sanggah sibarja do hita mangirikkon Jesus, bapa inang. Apakah ketika masa-masa COVID-19 tumangan on do, baru tontu hita martonggo? Sebelum-sebelumni atau sesudah berakhir holi on, naha do soal peribadahanta, soal persekutuanta rap pakon Tuhan Naibata? Na pasti, bapa inang, baik susah atap sonang, dear ma irikkon hita Jesus. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ilanjutkon hubani ayat 30, sanggah na mardalan ai Jesus rap pakon susianni, ternyata adong dua halak na mapitung hundul ijai, dan mereka mendengar mamontas Jesus. Artinya ketika mereka duduk, lewat Jesus. Kita bayangkan halak na mapitung, tapi dia mendengar mamontas Jesus. Apa reaksi daripada halak na mapitung ai? Ternyata, bapa inang, age pe panonggorni lingot karena kebutaan, halani na mapitung, tetapi panangarni tinggil ope pasal Jesus. Makanya pengakuan na luar biasa do on hubani halak na mapitung ai, nini sonon, "Ham Tuhan, Anak ni si Daud, idop ma uhurmu bannami." Dari mana halak na mapitung ai mengenal Jesus? Hunja do ibotohni bahasa memang yang lewat itu adalah Jesus? Hita haganupan, na berarti hapeni, sekalipun panonggor ni sidea lang boi marpangidah, tetapi hauhuron ni sidea, bapa inang, itanda do Jesus ai marhitei aha? Setiap apa yang mereka dengarkan pasal Jesus. Artini tarbarita ma hape bani panorang ai pasal Jesus. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ija do age tarsurat, bapa inang, berbahagialah orang yang percaya walaupun tidak melihat. Berbahagialah orang yang percaya sekalipun mereka tidak melihat. Sonari bani panorang on, ise hita na ongga mangidah Jesus, bapa inang? Tentu lang adong hita na berani mangaku, "Au ongga do huidah Jesus." Tapi bagaimana kita sekarang? Porsaya do hita atap lang? Bahkan bani teks ni ambilanta on, anggo idah hita hubani Lukas, ada perbedaan do. Perbedaan anggo idah hita bani Lukas, lang dua halak na mapitung, tapi sahalak na mapitung. Bahkan yang lain lagi mengatakan dohor Jeriko, ini mengatakan luar hun Jeriko. Kita bukan mempersoalkan soal tempat, tapi memang benar kejadian itu benar-benar terjadi. Age sonari hubanta, bapa inang, terkadang kita mempertanyakan segala sesuatu. Apakah memang itu untuk padohorhon haporsayaonta do? Halani ai hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sada permintaan yang luar biasa humbani dua halak na mapitung on. Tapi dob konsi adong na mangidah dua halak na mapitung on, roh ma halak na mabuei ai mangkatahon bani ayat 30, ipinsang na mabuei ai ma sidea, ase sip namin. Ini terkadang sai dong do tene halak na pahlawan, sai dong do tong halak na manlanglangi. Tentu ketika ada orang yang mau datang kepada Jesus, adong do halak na mabuei bani panorang ai mangkatahon, sip ma nasiam. Tentu lang adong hita ijon na manangar ambilan on, na manlanglangi halak roh hubani Tuhan Naibata. Dapot ma ari Minggu, ulang gabe hita na manlanglangi hasomanta roh hubani Naibata. Di tengah-tengah keluarga juga, gabe sipandukung ma hita membawa keluarga kita dekat kepada Tuhan. Ulang gabe sipanlanglangi. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Dari perkataan halak na mabuei ai manlanglangi halak na mapitung nongkan ai, tentu lang mambaen soh dua halak na mapitung ai. Tetapi mereka justru lebih igogohi use suarani. Ham Tuhan, Anak ni si Daud, idop ma uhurmu bannami. Berarti semakin dihalang-halangi, mereka semakin memperkuat suaranya. Lambin ipadohor tongon hubanta ganupan. Hita ganupan, apakah persoalan yang kita hadapi membuat kita berhenti mencari Tuhan? Apakah memang halani persoalan-persoalan yang terus-menerus, bahkan tawaran-tawaran dunia, bisikan-bisikan dunia saat ini yang mengatakan, ai maraha do pala gabe siparhorja. Untuk apa melayani Tuhan? Aha untung ni hunjin? Pabusbuskon do sahaganupan in. Mungkin ada orang bisikan-bisikan seperti itu. Tapi bani panorang on, Bapa Inang, suara-suara aha pe ai na laho mangambati hita roh hubani Tuhan Naibata, ternyata dua halak na mapitung ai, mereka semakin semangat mencari Tuhan, bahkan semakin memanggil nama Tuhan. Hita haganupan, ternyata satu kali ketika mereka memanggil, seolah-olah Yesus tidak mendengar. Tetapi kedua kali mereka memanggil, Ham Tuhan Naibata, idop ma uhurmu hubannami. Dan mulailah bani ayat 32, maronti ma Jesus, isuruh ma sidea roh hubani, nini ma, aha ipindo uhur nasiam bahenonku bani nasiam? Hita ganupan, ternyata mereka sampai dua kali meminta kepada Jesus. Sonaha hita, Bapa Inang? Pangindoanta hubani Tuhan Naibata, ketika sekali kita meminta tidak didengarkan, ra ope hita mangulaki kedua kali, atap ra ope hita mangulaki ketiga kali? Ternyata Jesus ijon tidak membiarkan halak na mapitung ai memanggil sampai ketiga kali. Cukup dua kali, Bapa Inang. Yesus berkata dengan sungguh-sungguh, aha ma bahenonku dompak nasiam? Apa permintaan mereka? Ternyata permintaan mereka, Bapa Inang, bani ayat 33 nini sonon. Ketika Jesus bertanya dengan lugas, aha ma ipindo uhur nasiam bahenonku bani nasiam, nini sidea, Tuhan, marpangidah ma namin mata nami. Langsung pangindoan ai ipadas hubani Tuhan Naibata. Karena apa memang? Halani memang sonaha ma halak na mapitung, sonin dokahni, tontu butuh kerinduan ase ipamalum humbani parnaboritonni. Idah hita tongon, Bapa Inang, kesungguhan mereka. Dob konsi isungkun Jesus, ibalos sidea, sihol do uhur nami Tuhan, marpangidah ma namin mata nami. Lang songon tonggonta, anggo tonggonta kan gati do. Age pe lang isobut hanami Tuhan, domma ibotoh Ham aha na ibagas uhur nami. Ielek-elek hita use Tuhan ai mambotoh aha na ibagas uhurta. Tapi halak na mapitung ai mangkatahon jelas pangindoanni, sihol hanami marpangidah Ham Tuhan Jahowa. Sonari pang do hita manjalo hubani Tuhan Naibata, Bapa Inang? Atap yakin do hita manjalohon aha sipindoonta hubani Tuhan Naibata? Porsaya ma nasiam, Bapa Inang. Ketika Tuhan belum menjawab doa-doa kita, maningon ihaporsayai hita do bahwa saat ini juga Tuhan mempersiapkan jauh lebih daripada apa yang kita minta hubani Tuhan Naibata. Tontu ijon ma ipangindo kesungguhan, keseriusan, bahkan memang tekad yang kuat roh hubani Tuhan Naibata, songon dua halak na mapitung ai. Sekalipun mereka tidak melihat, tapi mereka tetap belajar. Mereka kenal anak si Daud. Padahal Daud sudah zaman yang berbeda. Tentu pengenalan, age pe kita memiliki kekurangan, Bapa Inang, ulang ai gabe mangambati, ulang gabe ai alasanta roh hubani Tuhan Naibata. Jangan karena sesuatu hal ai gabe kemenangan kita untuk tidak datang kepada Tuhan. Dob ai, Bapa Inang, tergerak ma tongon hauhuron ni Naibata. Jadi maidop ma uhur ni Jesus mangidah sidea. Na untung do Jesus maidop uhur ni mangidah ni, Bapa Inang. Anggo sompat halak zaman sonari, lewat kita pinggir dalan sonari, ya holong ate tene. Mungkin hanya ada berkata, ya holong ate tene, tapi tak ada perbuatan. Itu hanya sebatas kata-kata. Atau bahkan zaman sonari on, Bapa Inang, ya holong ate tene, urupi hita ma. Dob konsi iurupi gabe utang homa. Gabe sihataon i pudi ni ari. Kita merasa kalau kita sudah membantu orang lain, mangurupi halak, kita merasa semakin idingat kita ma, aduh, mangahai da ase jadi hinan ai, halani hurupi ma ai da, gabe utang use, Bapa Inang. Tapi Jesus ijon benar-benar maidop uhurni mangidah halak na mapitung ai. Bahkan ijon ma sada kuasa na ibaen ni Jesus, ijamah ma mata ni sidea. Jadi mintor marpangidah ma mata ni sidea. Hal na luar biasa, Bapa Inang. Tentu saat ini kita rindu akan jamahan daripada Tuhan Yesus Kristus. Sihol do homa uhurta bani panorang on, ijamah Naibata haganupan persoalanta, parnaboritonta, apa yang kita alami. Kita rindu saat ini, Bapa Inang, ijamah Tuhan ma namin hita. Apakah memang maningon songon si Thomas do hita, Bapa Inang, maningon tongon-tongon do ijamah Naibata? Atau naha do hita mangkaporsayai pasal kuasa ni Jahowa? Kita ganupan, ayat na luar biasa i 34 nini. Respon dua halak na mapitung ai. Dob konsi ibere hamalumon bani ayat 32 nini, gabe iirikkon ma Jesus. Hita ganupan, apa yang sudah kita terima daripada Tuhan, gati ihalupahon hita, Bapa Inang. Berkat, kesehatan, panorang, bahkan segala hal yang sudah kita terima daripada Tuhan, gati do dob konsi dapot hita ai lupa hita hubani Naibata. Tontu bani panorang on lambin martambah-tambah ma haporsayaonta. Lambin toguh ma hauhuronta. Ternyata sampai sekarang mujizat itu masih ada, bahkan Naibata pe totap do songon temanta sadari on, itangihon Tuhan do dilo-dilo ni halak na porsaya. Pasti Tuhan mendengarkan setiap dilo-dilo ni halak na porsaya. Persoalan sonari, ra ope hita nani dilo-dilo hubani Jahowa? Yakin dope nani hita sonari bani dilo-dilonta? Atau sekarang kita sudah putus asa, tidak mau lagi, bahen ma paturut ma hujin, dong do holi hubani in. Halani ai, hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Tuhan telah memberikan nyawanya bagi kita. Domma iberehon hal yang paling berharga sekali. Halani ai, Bapa Inang, ra ma hita mangirikkon Jesus. Porsaya ma hita bani haganup kuasani. Bahkan aha na dope boi pe hita marhosah bani panorang on, ini juga merupakan satu pemberian Tuhan. Tontu maningon ihargai hita do on marhiteihon ni goluhta na totap ibagas aturan ni Naibata. Sai ipamalum Tuhan Naibata ma tongon haganup aha pe na boritta bani panorang on. Sai ipasalose Naibata ma tongon aha na gabe persoalanta, ipargogohi ma tongon hita mandompakkon haganupan na masa i tongah-tongah ni goluhta. Martonggo ma hita. Jahowa Bapa nami na i surga, tarima kasih Bamu tongon Tuhan. Marhiteihon ni kuasa-Mu na luar biasa, ipamalum Ham do dua halak na mapitung. Ketika mereka berjuang, berusaha, laho pajumpah pakon Ham. Bahkan mereka meyakini, age pe tong Bapa sidea lang marpangidah, tapi totap do ipake sidea panangar ni sidea laho manandai Ham. Halani ai Bapa na i surga, marhitei angkula na ibere Ham hubannami on, ipake hanami ma on Tuhan lambin mengikuti Yesus, ipake hanami ma tongon lambin mamuji Ham, lambin mananda Ham. Halani ai Bapa na i surga, haganupan kuria-Mu pe, yakin janah porsaya do hanami Tuhan, das hubani sondahan on, adong do totap Ham na mamasu-masu hanami. Aha pe na gabe persoalan nami bani panorang on Bapa, baik ai ibagas parnaboriton mungkin, Baik ai di dalam kesulitan perekonomian, baik ma ai ibagas parrumahtanggaon, baik ibagas pangkorjaon. Ternyata Bapa, adong do tetap jalan keluar yang Tuhan sediakan bagi kami. Asal ma porsaya hanami bani dilo-dilo nami hu Bamu. Tarpuji ma Ham Bapa ibagas Jesus Kristus, martonggo janah martarima kasih hanami. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhanta, sonari patupu hita ma